Aus de Schul vun Lina Sommer. De Lehrer vun de klenne Buwe dut jeden noch seim Vatter froge, un was er is, wie er dut heeße, des sollen se ihm deitlich sage. Do heert er Kutscher, Gärtner, Schneider un Kaufmann, Müller, Schornschtefeger, Konditer, Schreiner, Metzger, Maurer un Schutzmann, Händler, Schlosser, Jäger. Nur so en kleene, stumpe Nickel, der dut sich absolut net melde. „Was is dein Papa?“, ruft de Lehrer. „Jetzt red emol, sunscht muss ich schelde.“ „Dot is mein Papa“, sagt des Biebche. Des dut den Lehrer ordentlich packe. Er frocht: „Jetzt sag, was war er frieher?“, un streichelt die zwee schmale Backe. S Kallche dut sich erscht besinne, dann sagt's herzhaft un verstännig un guckt dem Lehrer in die Aache: „Ja, früher war er halt lewendig.“